Kardom, lasi non nangtum internet use bom, non nangtum video lang-i bom, lahai an seme konat pensi kevanglo. Lapen internet pu ahormu konatsi dolo lapen kitum lo ko-an a-video billion billion, atum lakh crore koti di lahai hai a-video seme konatsi mane chingthang namlap tilo. Lasi lahai an seme itum along mane kachini atum dopik lang itum Karbi Anglong along ke lapen ke penang nangtum seme itum chini lang, lasi sobot abang seme itum dak pini abang ke Karbi alam si itum dak chethan nangpo, konatsi itum along internet kebi dam ma lapen internet kopi ahormu lapen internet konatsi do ma. Lapen itum along data pack ko use thap nangverlo. Lapen lahai an seme lapen itum along ari avepin kosonsi connect lo. Lahai an seme itum pini dak science seme itum chini namlappo. Lapen angton isi mane internet akam kosonsi suli ma. La sobot konatsi kedo dam ma, lahai an seme itum dak pini abang chini namlappo. Lasi itum kecheng kejut an seme nangtum lang un thornon late nangtum chini pamepo. Anpar last along seme ne isi than pachini unpo. Lalo te nangtum chini pamepo. Lalo lasi kecheng kejut an lo, lasi itum a-video le pangcheng. Itum along internet konat pensi kevanglo. Lasi first itum dak chini amang, lasi itum along first mobile dopo mati di. Laso mobile pensi itum along ke www.youtube.com seme itum along tokpo. Anpar laso apot itum along ke send po, laso apot request po. Laso apot request ke konatlo, lake YouTube along itum, YouTube along toklo mati di, www.youtube.com si itum toklo. Lasi laso YouTube apot abang ke itum along server ha, YouTube along server, company server along si itum along request nangpo. Lasi itum along first itum a-phone pen request dam ke lake first internet kedam aphrang cheng konatlo, itum along a-tower along si dampo. Itum along tower along dampo, laso network tower do mati di itum dak phone chingkuri han beson hok seme nolom ta ikrai lo, mo pen chinilo. Lasi first ke la internet ladak tower along dampo, ladak tower along dampo signal pi dampo, laso signal abang si ako dak pen damthupo, hadak a-center along dampo. Lasi direct dampo hadak. Pini YouTube atum pini server mane ekdom mane big computer the-un si itum server si pulo. Lasi laso server abang hadak YouTube atum along dampo, ako YouTube abang si ako dak pensi latum ako accept thusi laso abang si ako vangthupo. Anpar dak itum along an seme nang supply thupo, laso apot abang mane return thulo, mane nang request pon ako return thupo. Bon seme laso apot kevang di. Laso apot kevang seme 1 second and 0 second pu formula do, dak science seme lasi laso apot abang si mane vang itum along seme, lasi YouTube le itum along seme ladak aberlok chechet dodun di, laso apot seme itum along direct mane vangthor ani kali. Nang latum nang supply chet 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 data upload di, la ne itum along video le lang seme just seme dak aberlok chet lok chet lok chet dam dam di, la full lo pasi itum along video ma jutthor an dui. Lason dak ta sel itum along sap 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 mane nanglo chet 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 si laso apot seme itum along dak itum phone nangli si itum along lang lang. Lasi lalo main ke itum along question ma do tahai di, laso apot abang ke di mane ante laso apot konat pensi damlo pu. Kedam mane ke isi tu lakhan itum nang ke submarine optics fiber cable si pulo, lake lang arlo pensi pon, hagor pensi ekdom kemarthun sop itum world along seme laso apot ke connect lap. Itum along satellite pen to ho, lahai pen le itum along internet abang ke non present itum en bom ke connection kuri kali, bon seme future abang ke do tahai lapen non seme use dojai, bon seme specially ke itum along hadak pen use ye. Itum satellite pen ke internet use ye. Lasi itum along internet ke-use ke lake itum along submarine optic cables along pensi itum along ke-use. Lake konatlo te itum along langpi arlo pensi keponlo, laso apot connect damsi kethaklo. Non ason hadak itum along USA along ke YouTube server dolo. Server mane ekdom bhari computer thenei dolo. Laso computer thenei adim along pen dak pensi ari vansi ladak vanlo itum India along. India along konatlo dak server mane laso optic fiber a-cable nangkero aphrang cheng ke. Konatlo itum fiber optic cables nangkero cheng ke. Ladak pen oso fiber optic cables vanlo. Anpar dak itum along ke lake Mumbai alongsi nangtoklo. La Mumbai alongsi itum hagor pen vansi dak-an nangrolo, dak pensi itum along kachethaklo pura whole India ta. Lasi whole India atum chethaklo, laso pensi itum along a-tower alongsi ponreplo phone-e ahormu abang ke. Lasi tower pen abangsi non itum a-phone abang ke kachingsipsiplo. Lasi laso phone koson chingsiplo, lake itum along science dam nangkok ko seme itum chinipon, aphi an itum chethanpon nang so alam seme, bon seme itum along dak asoswet teme chinipon bom lalo. Lasi ining chibi nangpo mo seme itum abang ke satellite pen le non internet kesan kali, itum internet kesan lake optic, itum along fiber optics cable pensi itum along kesan. Lake pura worldwide pen de, lake pini nai ahlo, lasi itum along san san. Isi along itum a-question do tahai de, isi a-question do tahai, mane ke itum along anke lo pen le kosonsi itum along dak internet along vet itum along ke search tang le phit phit titilo pu. Athe mane la dak te si science behind dolo, lahai an sitame kopi pusi itum along le phit phit ma pu abangke lasi itum along la chethan pon lama science pen sitame first abang itum chini kenangsot ma didi, basic pen pu sitame mane kosonsi internet ke work ma pu. Lasi angko ne than thu mame po internet kosonsi ke work ma abangke nangtum sitame ne basic tang than ma de. Lasi itum along youtube.com pu do, lasi youtube.com pu itum convert abangke he domain names tol de, domain name pu ke www.youtube.com pu didi. Lasi la YouTube abangke domain name pulo, lani pu itum jongsi website kuriji, bonaiji pulote itum along sitame domain name abang nam nangkok ti. Lasi laso pulo mane domain name mane la YouTube aphansi domain name lo, la website dong sitame lapen www dot lahai abangke isi, latum abangke a company dolo atum ta kejorlo. Bonsitame lake non profit organizations de lake mane profit aphan kali latum abangke. Lasi latum sitame kejor thupo, bonsitame latum ta amalik ke kalilo. Internet ke majok ta lik amalik kalilo, itum amat lo lake. Lasi laso apot pensi latum sitame create lo, first ke IP address pulote phone number sitame itum along example lang de dodun le di, phone number sitame laso phone number lo pulote itum ta amen tok mane di, lason thaksi hula sitame mane dolo atum ta. Lasi first abangke itum along pangthek the dei, itum along amen sitame dingpik an IP address ke, itum along YouTube ke search ante first ke IP address tok nangkok te itum along ining chibir-edetji, a number sitame dopik. Lasi laso apot ke pajoi ke aphansi latum abangke domain name selamdetlo lake youtube.com sitame latum semardetlo, laso arlo si IP address sitame bikoklo. Lasi laso IP address alongsi itum emena phone along ta IP address pu ke do de, majok phone along sitame lasi la bang mobile eng bochok sitame lahai kanghu kiri am nam ta laso IP address alongsi kiri rilo. Lasi laso IP address abangke alangtum along sitame do, YouTube a company along sitame, lasi laso YouTube company punon, Facebook punon, lahai atum an along mane server, big server pusi pulo thaman abangke. Lasi latum along an sitame laso apot abangke do lake, laso apot pen abangsi itum along hadak request dampo, www.youtube.com pulote itum toklo, dak upload lo pulote itum ke request damlo lake. Lasi laso apot pensi itum abangsi angkon nangpo thai thupo. Lasi itum along dak nangle chat re pipon ma abangke itum dak chethanpo lake, pima abangke itum along ke lake mane light speed pensi vang. Itum along science chini damlo pulote lake ahokpet chini pamepo, pi pusi itum along dak nangle tongret ma abangke the light speed ke alom na chok nangkele dak anvet ke thang nanglelang. Lasi dak pen chiklo along ke dai me hanta alom vetji. Itum along a minute si enchotji. Atan along ta a minute te en-edetji. Yo la-an kechat. Lasi la-an kechat pute mathanon. Itum along chiklo pen pirthe ke lake 3,04,400 kilometers an do. Lasi la-an kechelo sitame, laso a light speed abangke itum along 1 minute ma 1 minute san komchet an a second pensi endet an un. La-an kechat jo. Lasi la-an pulote itum pirthe angbong along kecharting aphan ke ko-an si nanglang light speed ke. Lasi lalo itum along current sitame tip keber te whole angton itum along an sitame cheru lap ti. Lasi la-an yo mane light ke, mane light speed kechat di. Lasi laso apotsi itum along sitame nangle undet tilo an khelo sitame laso server abang tong bothai sitame. Lasi 5G mane speed chat la di la data pi sitame lahelo. Lasi a process abangke lason lo mane internet kam kesuli abangke. Lasi IP address pu dolo pen HTTP pu dolang de, HTTP mane kopilo. Dak sitame aron dolang HTTP kopisi itum along tok ma HTTP www.com to pine encrypted pulo HTTP mane ke. Lasi laso apot abangke di mane secure hano, hacker do han pa bujiji hanlo mane itum along ke lake itum along emena monit te pori ek the laso apot abangke. Lake computer pen nangji, lake computer atumsi pori thek choi laso apot abangke, lasi itum aphan security ansi laso apot abangke bikoklo HTTP abangke. Lasi hacker atum sitame nangchinidundelo labangke. Lasi laso apot sitame atum security sitame kin light. Lahai an sitame itum along pinam det pusi puta cholo. Lapen itum along kopi apotsi mane tower pen dai itum phone along ke connection ave di. Lapen kosonsi itum along dak kevanglo. Lasi laso process sitame dak do pima abangke itum along ke radio wave pu do. De, wave pu do lake non itum along ke lake electromagnetic wave pusi pulo, non itum dak phone pen hadak connect dam abangke electromagnetic wave pulo, laso wave abangke itum radio pen ta enbomlo aphrang ahut pen sitame. Lasi radio enbom ahut pen sitame itum along kosonsi kesan ma ajat ma sitame itum along enbom pensi lun tame arjulo ajatlo. Lasi radio wave abangke di, lasi radio wave abangke di nangthanpo. Radio wave ke lake isi mane aphrang mane do itum chinidet pusi. Lasi radio wave punon lapen ke microwave pulo, itum mainly pu ame microwave pulo de. Sitame microwave abangke itum along aphrang sitame do, itum a-body along tame jui phun lake nohok sitame itum along jui phun so abangke. Laso microwave pensi itum along manon abangke ke-ensi, magnetic wave si ke-ensi laso abangsi nonsi itum along kesanlo. Lasi laso apot kesansi itum along ke dak phone along sitame dolo lapen ke connection si dam uno. The mane laso light pensi itum along lun punon, non son YouTube a video ne video punon, nangtum video punon, majok sitame video semar punon, text punon, lahai an sitame laso a wave along pensi kedun lake, electromagnetic wave, laso microwave along pensi kedunsi kepele damlo. Athe mane latum carry pon un pusi pulo laso a wave abangke lasi. Lake ha angsong chot kali, itum along ta jui puno. Bonsitame lake cell ta damage un-e lapen monit aphan impact pe pusi pulo. Lasi laso adim pensi ajakong kompik balang, lasi monit aphan pa-impact un-e pulo, lake bang isi alangtum scientist atum pini research kori pamikalo si tower jongsi hai ulote vo thilap ti ta ho, lahai sitame impact pe pusi alangtum pu laso abangke, si lake nature along itum monit le discord ke det pusitame laso abangke nature along sitame do. Lasi laso apot dosi itum along laso adim pensi connection ponsi itum along laso wave pen, radio wave, mane microwave to lahai pensi itum along ponsi hadak tower along on kepangsip damlo, tower pensi itum along pathaipo, chepipo, yo lason lasi laso apot abang si ko alight latum signal pathai thusi hadak server kethenei, ladak YouTube atum hedi data collection pusi pulo, hadak ponsi latum thap dam tilo laso abangke. Lasi data collection kopilo, data ke lake itum emena si semarlo. Majok le data ta semar ta lilo, majok ta Hemphu avelo data ke. Athe mane hatum abangke kepangrum chot. Isi itum YouTube arlo lutchok te lake isi server lo de, so arlo ke. Phari kethenei server lo. Itum Facebook lutchok te kaprek server lo. Hala kethenei lo ta. Isi Facebook lo itum dam sitame. Lason athak si kaprek kaprek server tame latum chibi rep lo, lasi server sitame store rep lo, la secure lo. Lasi laso adim along itum along video che-upload lo pulote itum a-video abangke hadak si secure lo, hatum si laso data abangke latum accept po, bipo lalo. Lasi data mane itum si create lo, data mane itum along non ne video semarlo, lata i data lo, lapen million millions atum monit video kesemar halat sitame data lo, lapen ke non nangtum sitame la comment nangpidunlo te lata isi data form detlo, laso data sitame latum store thupo dak YouTube along sitame. Lasi lason pusi di mane data ke itum monit atum si create lo labangke. Lasi laso apot abang itum greatest invention bali itum pudet choklo itum dak. Itum pura pirthe along kesemar abangke itum internet pu ahormu along sitame. Lasi internet pu control abangke, lasi itum along sitame a-SIM sitame dolang di, itum along SIM enlo pute itum along dak ke server register pulo, itum along server register lo latum abangke itum enlo te. Lasi SIM sitame itum along Jio do, Airtel do, BSNL do, Vodafone do, kaprek kaprek a-SIM do. Lahai atum an sitame isi latum ta mane connection lo, laso pensi server si enlo. Lasi itum along dak SIM thaplo, data thaplo pute laso pensi ako connect si atum hadak sitame ponpo, ako latum si laso tower namlo de, itum along pi pusi nam nangkok ma ajat ma puke itum nam te laso ke-maintain sanlo, ajahak atum ke dak fiber optics cable song sitame latum ke-maintain hanlo, submarine mane langpi arlo, ajahak abangke lahai tower ke-manage hanlo, lahai sitame poisa nangkok mane di lapen hadak server along ke-manage han, lahai ansi itum along lahai poisa abangke damlaplo latum along si. Lasi latum sitame poisa charge en nangkoklo, recharge abang thap nangkok tilo. Lasi laso abangke lasonlo, mane a-process dingpiklo, laso apotsi latum sitame enbomlo, bonsitame Jio tongho, Airtel tongho, BSNL tongho, lahai atum an sitame alangtum ta Hemphu kalilo de latum ta. Lasi alangtum jongsi server block check sitame itum along VPN mane use me, itum along IP address larphet te kaprek sitame dam un yo lason athak do. Lapen ke ke-block adim sitame itum kaprek kaprek do-ol hedi, ha an sitame ke-block dolo, yo lasonlo si block pon. Lasi itum along laso wave di, microwave, radio wave, kosonsi kelonglo, lapen kosonsi akam kosonlo, lapen particles koson ma ajat ma sitame lahai apot an itum chinine mate itum along kaprek video along sitame man nam thek labangke dingpik ani lalo. Itum along kachethan nang dopik laso apot abangke dak laso video along sitame penang sitame non dinglo si laso apot abang sitame itum along un-edet pu labangke. Lasi itum along kaprek video along sitame lake ledami jongsi nangtum along kelang nihang atum do-o pulote aber sitame nangtum pachini pame tha laso apot sitame. Lasi itum along first chini amang adha sitame thanpo komatsi microwave alangtum ke-found cheng ma, kelong chenglo. Lasi first ka-detect hedi mane detect pame melang bonsitame microwave do pu kachini ke James Clerk pu de. James Clerk Maxwell pu henlo ke first mane ka-predict cheng mane do tahai pu hedi. Mane longho ya system lo labangke. Ladet pen ke first itum along phone chingki bom ya internet use bom kabonai cheng amonit amen ke lalo. Guglielmo Marconi pusi pulo, alang ke lake 1874 to 1937 ahut anlo. Mane 1874 amang thelo pen 1937 ahut abangke chemojuilo. Lasi lahai atum anlo kesemar lasi, laso microwave kosonsi kam kosonlo ma ajat ma sitame lasi ke itum scientifically pen itum chethan nang dopik lang lasi. Laso video jongsi nangtum next a-video along ma nangji pulote nangtum comment nangpachini non, jongsi nangnelo pute labangke pipedet choklo bonsitame nangtum nangji sitame comment nangpachini non. Lapen laso video sitame an share tha, itum Karbi Anglong atum do-an atok kebi kethe keding angton sitame itum along internet kosonsi kam kosonlo ma itum along pachini lap khangjang, itum along pamanghu hedet nang. Lasi Karbi Anglong do-an aphan pachini lama, un an share non laso video sitame. Lasi pachini lama, pathek lama kaduk aphan sitame. Lasi pini a-video abang an helo. Jongsi nangtum kaprek video lamdelang, mate itum along non hit bom Zubeen Garg ho, lapen ke Rublin Dairy a-video, lapen ke itum along non chethang bom la MLA, lahai video sitame nangtum langnem te dak link along sitame theklong thai lapen dak nang sitame nangtum theklongji. Lasi nangtum an sitame lang thuphit tame lalo. So pini a-video la-an helo. Kardom.